Ma, aku mau main masak-masakan ya di rumahnya Aida. Di rumahnya Aida? Sama siapa aja emang? Ada aku, ada Aida, ada Rani, ada Salsa. Awas tuh Ma, di sana ada teman-teman cowoknya juga. Ih, kakak apaan sih? Nggak ada kok Ma, nggak ada Adam, nggak ada Didi, nggak ada Radit, nggak ada Ma. Orang ini kan mau main masak-masakan, masa ada cowoknya? Ya udah, boleh main, tapi jam 4 mesti ada di rumah. Hah? Jam 4? Sekarang aja udah jam 3 Mak. Emak bilang jam 4, ya udah jam 4. Kalau kamu nggak mau ya udah nggak usah main. Bener tuh Mak. Gara-gara kakak nih, ya udah aku nggak jadi main.